hen hen mun jong chu. Abraham jong chu aphat theina ding chu, ni thum lampi a jot mun theng ngai chu. Israel ten Pathen ataonau sanna ding mun theng ngai. Phattheina hi, vana kon a hung mo ju hilou chu. Leiset a Pathen mun theng alhen jeh a, mun theng a kon a phattheina jong kihom ja kit ji ahi. Tunia lhasan hilai mun a Pathen ngailutna kitohna mun ahi tia. Tunia, mi khat ama o jahsah a. Evangelist pu puilutna, pa puilutna, tunia eiho jouse ipuilut uva, lhagao a phattheina, mun dang a umlou pia. Hilai mun theng a kon a Pathen, alhasanu khut theng mangcha, lhagao phattheina hom ja hilai chu. A copy pen kasei got lai chu hi kit in. Hilai hilou va kilah loi um kit in. Abraham a kon a phattheina, phattheina hi mi khat a hung kipan ji bouve. Abraham a kipan ahi. I nampi u jong phatthei ichan na diu hi, houin jouse phattheina kon poi, hiche mun a hung kipan ahi. Hallelujah. Lhagao phattheina chu. Nil tah, nil tah, nasi tah, nasi tah, nahung le phattheina chan ding, nahung lou vai le phatthei chang hih beh ta chu. Hilai mun a hi phattheina hi lungdoh ahi bouve. Hallelujah. Hia Pathen in phatthei ahop ding ding le Israel te phatthei bohna dinga mi khat ngai a Abraham alhen chu la. Mi khat ngai a Jacob a kon a khelgu koi a phatthei lonsah chu la. Jacob jong mun lhenpi in aphatthei channa ding mun. Hia Pathen in atoh ding ding le mi khat mangcha jeh a chu mun theng a alhen a atoh ji. Lhen eilou jeh in. Hallelujah. Lhen tum kou tum ei jeh in Pathen oi ja tauvin ahi. Hoitah in ngai uvin lang tuhin Pathen thu a konin ana vet tauvin. First Corinth bung 15, chang 25. Tahsa bou, lhagao bou aume ti thu hi asei ahin, hichea chun ahung galkai in mitheng Paul in alekhabu a ajih tan. Chutobang ma chun mi masa Adam chu mihing ana hi tin akisun e. Adam nunung joh vang chu koi ham, hinna pea lhagao ahi. Ahivangin lhagao lama chu amasa jo poi. Mihing joh chu bou aum masai. Chuin bou lhagao lama chu aume. Mihem masa chu leiya kisem, leiya kon ahin. Mihem nina vang chu vana hung kon ahi. Leiya kisem mite jong hi, leiya kisem mipa chu tobang cheh ahi. Van mite chu vana pa tobang cheh ahiuve. Chule leiya kisem pa lim ilo bang uva chu vana pa lim jong ilo ding u ahi. Pathen in atheng phatthei boh henlang. First Adam, last Adam. Adam kisem masanga ipi um am? Koima in ana kihepon. Last Adam, Adam nunung Jesu nunga chu ipi um am? Aum ho chu hetauve. Ahin ipi um be kit ding ham? Mihem in ana kihepon. Adam masanga ipi um am? Pathen in ahe. Adam nunga Pathen in ipi um am? Pathen in ahe. Abonin. Koima hetchen a kium pon. Ahin hilaiya chun akamsang tah a mitheng Paul in aseina a chun, Adam min masa ati, min masa Adam ati. Hiche chu mihem masa ati kit e. Mihem masa, mi masa ati. Abanin tu chunga Pathen eihoupinau, kamsanga konin na ve kit untin. Eihil ngai poi, Pathen thu chama le ama kihil cheh ahin. 20 July 2023, Pathen Lhagao ma kamsah na sei hi. Bible hi eipeh lonau, vannoi a apeh thu hi eihil chen piu. A purpose, kichen tah in eihil chen piuvin. Hiva hin, ahin sei be khat aumin. 86 na a chun, verse 86 na a chun, Pathen kamsang, 28 July 2023. Pathen kamsang a hin, 86 na, Keiman kakou nahiuve. Tunin nangho nei le lam dingin, nangho kalhagao ho, nangho kalhacha ho ana ngai jouvin, kanam lamkai ho ana ngai jouvin, kanam mite ho achingin jong, amolin jong, ahouvin jong, avain jong, nabon uvin ana ngai jouvin. Hiche leiset thil a hin ibola kisuboi nalai nahiuvam? Keiman, ngai ute lai chu, keiman kamisem masapen Adam chunga hiche leiset hi thuneina kana pehsah ahibouve. Ibola kapehsah thil a chu kisalal a kisuboi nahiuvam? Mun thum vel thum tah hiche nikho hi. Vel thum tah hi amin pha ahin, chang 130 na a jong avel sei kit in, chujongle chang 132 a jong Adam chungchang thu in thum vei amin pha hiche ni a jong hin. 132 na a chun asei in, keiman kamisemsa Adam a kona thina um chu keima mit in nathi tauve. Chang 130 na a chun, kami masa, kamisemsa Adam a konin ati. Pathen in athu isim lhau hin, akamsang isim doh hin phatthei boh pi tauhen lang. Hiche laitah a chun Pathen in hitia asei lai chu, thusei tuival jong um thei na. Chujongle eima mihem lunggel san kang um thei mihem kihi jong. Hiva chun leiset a jong chun Christianity sunga jong atahsan chu um nai. Jah jong kana jah kha ahi. Adam masang mi um e ti vang sei. Khat le sei ka jah kha. Ahinla hiche nikho a kasei nom pen chu, Pathen thu chu athengsel ahin, bohbeh lou ahin, vannoi a apeh thu a jong asei lou. Akamsang a eihoupina a jong asei lou. Kamisem masapen Adam ati laitah a, Adam masanga mi tamtah um e tia kasei vang chu, kasei khel e. Kahahbeh kha ahitai lai vang chu. Kei jong maicham jingkah Pathen henga taona kakilhan in, na kamsang kabelap kha, na seilou kasei kha, Pakai nei ngaidam in, ngaidam kakichai tan e. Bohbeh lou thengsel ahin Pathen thu chu. Pathen kamsang khat jong kikhel thei lou ding ahi. Hilai muna kamisem masapen, kamisemsa masapen Adam ati laiya, hilai muna chu Adam chu deilhen ahina pa, mi jouse lah a, thilsem jouse lah a, tia hilchetna pa chu bol talou hela, hilai kan lah tan kha ahile, khat le ni in avamang kha u ahin. Tuchung Pathen in eihilchet tauvin, na tahsa u kisem masa ham, na lhagao u kisem masa ham? Na lhagao hi keiman kana kiloipi sai tai. Tahsa chu kan sem a, hiva lhagao chu kan khumlut ahi. Na tahsa u sanga na lhagao hi kasem masa tai. Na tahsa u ima ding ahipoi, kakhohsah pipen lhagao ahi. Hallelujah. Hilai muna chun Adam masang mi um tai ti thu chu boina ding ahipoi, boipi ding jong ahipoi, ima san apang poi, lhagao bou Pathen thupeh a koi. Lhagao loupi dan. Chule Pathen in eihon nam hi semtil a kona avil ding hi ana gonsah. Adam asem masanga pat a, leiset asem masanga pat a, eihon nam eilhan u, eivil ding u, eihon nam chu thil gonsah hi Pathen in alungthim a ana koisah ahitan ahi. Hallelujah. Eiho masangin, mihem masang pen jong, Adam asem masang pen in jong, tuchung Pathen in May 7, 2024 a eihil tauvin, hiche vannoi kapeh kathu ahin lhacha neilou ve, neipeh ve. Hiche kapeh kathu hi keiman ipi jeh a kapeh ham, kapeh lona pen chu. Eden a vui tan sa. Eden a kipan hi la na. Koi a kipan a, ani a Adam a kipan sa. Hiche a chu keima in, hiche vui chop kitna ding le, kei a sochatna nanei uva, nahung kile uva, keima neibel kit uva, ka angsunga nahung kile kitna ding uva, keiman nakipui ding u, nakikai ding uva, nalamvai louna ding uva, keiman namanthah louna ding uva, kapeh kathu hi nei bou ve. Hiche thu hi. Hichun hiche Bible a hin, kathu hi nga hin, nangho thusim masanga hi Lucifer dragon jong hi keima, nangho masanga na um sai kai. Vantil theng ho le vantil ho thusim jong hi keiman jitohsa a, aum ding dolou thil ijakai kichaina ding ho jong keiman, vantil ho jong hi athusim u hi kakoisai lekhabu a. Chule nangho thusim sanga loupi jo vanmite thusim jong hi aum nalai a. Ka thilsem kidang tahtah thusim ho jong kajih poi ati lai a. Thilsem kidang tahtah tun Job a kon imu ve, Job lekhabu a kon. Pakai in Leviathan, na. Leviathan ti thu chungchang thilsem. Tui lah a thilsem kidang pen pa asei. Leiset chunga thilsem kidang pen jong chu asei kit. Behemoth kiti chungchang chu. Ganhing lei chunga khat asei kit. Hebrew hon vana ganhing Pathen thilsem bacha kidang tahtah khat aumsah kit. Hoiche hijongle thilsem kidang tahtah thusim ho hilai a jao lou ahi. Vantil thusim ho jong hi Pathen in hilai mun a ajih tha lou ahi. Vanmite thusim ajih tha lou ahi. Chule nangma, eima choncheh, Thuphon bung 20 a. Lekhabu phabep aphong un, record, natoh, natohset, vantil hon record abol u hiche, ichungchang thu kijihna u, lekhabu jong nalai ahi. Chujongle, hinna lekhabu kiti jong um kit nalai ahi. Hinna lekhabu. Chombeh a, Pathen agon jong um kit ahi. Hiche chungchon a, michingpa Solomon in, vannoi a lekhabu ajo bu umlou, akichaina bu umlou, lekhabu thah thah kisem jing e ati chu. Bei ponte ati chu. Michingpa Solomon in na. Science, geography, history lekhabu dimset hi la vannoi a. Ani sia. Doctorate khat in doctorate khat achai le, thesis khat le lekhabu khat ajih tei chu. Kicheh lou sim ding chu lekhabu chu dimset ahi. Tunia, isei nom pipi pen u, isei lo pipi pen u chu. Pathen in vannoi apeh athuhing. Tunia akamsanga eihoupi nauva. Atup pipen, adoi pipen chu. Thusim dang ahipoi. Kinelna ding jong ahipoi. Pathen akhohsah pipen chu. Lhagao ahi. Lhagao thu bou chu khohsah pipen ding. Leiset thu a thupi ahipoi. Chule Pakai in, miching mithem ho jeh a, leiset miching mithem ho thu jeh a, amaho jeh a leiset jong hi, June 8 nia houna chu eihoupi nauva, amaho jeh a leiset jong hung mang nalai ding ati chu. Amaho jeh a natna jong hi, natna kidang dang hi soh ve ati chu. Miching mithem ho, lou thim ai thim ho jeh a jong, leiset hung mang ding, leiset hung kisubei ding, chule amaho jeh a leiset hung mang nalai ding. Natna jong kidang dang pun be nalai ding ati kit ahi. Tunia hin, hiche nikho a point khopi pen a itup idoi pau chun, Adam masangin Pathen vantil ho asem tai, vanmi ho jong asem tai. Eiho jong tahsa um masanga Pathen in ilhagao a ana sem masat na ama toh ana kiloisa, ana umsa, lhagao a tahsa vang hilou. Phen nei gu nei a vang hilou, lhagao a chu. Pathen alungthim a chu, gonsah in hitauve ti pa chu, seidoh nom jeh a chu, hilai chu kivah mang kha ahi. Tunin hin, nam mite hon jong, hilai mun a nei hon jong, pam lang thu ho pou lah a, polam thu ho pou lah a, Bible a Pathen apoimo le sih tha intin, apoimo le Pathen thuphon jaosah tante. Thuphon a jao lou mong mong le, a Bible a pang lou ho mong mong ho hi. Kei a kon tah a kan seidoh, kamsang lah lou diu hi. Thu lah lah vai koi diu hi. Hia Pathen thu hi, athina bang, ahoina bang, atuina bang a ichin diu hi ti chu. Tunia hin hilh dagom a, seicheh tagoma hi kahin sei hintin, mihing kihin, mihing lunggel san um intin, ti banga ima lunggel a, tia, ikilhon sao khan nung jong jikha ahi. Hilai chu Pakai mina kingai thim diuva kahung tao kit hintin, tuhin taona point khat ana lut intin. Pathen in hilai muna hi lhagao mei pi ngai ngan seu hi. Nam thalhenga pan lai ve. Christa a dinga Israel nam thalhenga Gideon a sepai 300 hon gal kon u hi. Israel nam pumpi a lah lah chu mi 301 Gideon jaona gal kon u ve. Tuni eiho lhagao gal hilai muna lhagao mei ti. Nam pumpi thalhenga, i nam u lakh nga, lakh sagi, hiche a thalhenga chu tunia Pathen thupeh nina lhagao gal sat ihi ve. Hiche lhagao gal isat nauva hin taona lamkai ho thusei ho taopi utin. Taona gal isat nauva hilai muna phat hom vaihom ho ding taopi utin. Mitlhi a gal isat nauva hilai muna, o a vahchoina gal isat nauva la lamkai a pang ho vahchoi la, kitup tah a i lamkai le ding taopi ute. Musician ho, band party ho taopi ute. Mai tah a ijat thei le operator la i pan sound system a mo taopi ute. Hei mel thei poi. Chule hilai muna niseh a jo chana mitlhi theng senga, lhagao mitlhi mangcha, nampi mitlhi a kitundoh ding hethem a mitlhi senga tao ho, mithengte ho ding taopi ute. Hiche bou hi Pathen nampiu hi alungheina pen ahi. Pathen lung itoh khah nau chu hi. Taona a kona, mitlhi a kona i nam u hi kitung ding ahi. Hichun hiche sam thei lhadai thei ahipouve. Pam lang thu mong mong la lut poute. Kin jong polut dang kati na polut dang. Thengset in, van theng ho le, van thengset ho toh, lungthengset in, mitlhi theng seng in tao jing ute. Hallelujah. Tuni hin atum beh in eiho tao khom ho sunga lhagao mei Pathen ngansena bang uva phat tante, mitthei lou mei bang chu hi, aphat bang chu lou ding ahi na. Hijong hitia kipunkhom a taona nikho hi angah ni jong hung ding ahi. Israel te jong Canaan gam alut ding uvin, alut ding phat le Pakai in lhagao, tahsa mei lom ahin, tahsa meikong ahin, muthei teni chu Pathen aladoh tan ahi. Van nao ho jong khita pon ahi, amahon akihol tauvin ahi. Hia chu eiho jong gam chu ichot lut ni leu le chun Pakai in hitabanga kipunkhom a niseh taona vang talou ding ahi na. Ipui lhung tah a hiche um talou ding ahi. Hiche phat hung ding ahi, hiche masang chu tho tah in tunin deh deh in Satan mansah hilouna dingin, Satan mun ihilouna ding uvin, amun theng sunga taona lamkai a pang ho, Pathen lungheina vahchoi la sa pang ho, Pathen in phat hom toh a lamkai ding a ngansi ho, tunia hilai muna deh deh a panmun nei ho jouse a dingin hin, lhagao mei niseh a ti ho dingin lungthim tah in natao kit utin, lungthim kithum soh kei utin, Pathen henga kilhan theng soh kei utin, panpina kithum soh kei utin. Ti uvin ati sunga, ti jing ding le mitsah lou dingin pan la thah ding, Pathen henga thah thah kithum utin. Pastor Seiboi Guite in aman taojona neipi tahen, tao ute. Kakipah uve Hepa. Tunia jong aitah kamu kha lou nikho nang neipeuvin. Pakai, vannoi leiset asunga thil um jouse nasem masanga, tuna hiche laiya na-o a neihung vil diu alung a nagel a nangaito a, Pakai, agon bang banga tuni chan gei eithonpiu ka Pathen nang kathangvah uve. Leiset ho nasem masanga nathilgonte ho, tunia hiche laiya nahung kiphon diu na-o a neivil lhah diu ho, mitsah lou dinga meiti khom a neikou nauva, Pakai, thusei, lasa, conduct bol, taova ding, ahilou ahile, Hepa, khonung chan gei a mu thei dinga hin cover a hin bol ho, lam chom chom a Pakai tunia nangin neingansena te ho hi Pakai, loupi kasah uvin nang kathangvah uve Hepa. Chonse thei thei, sukhel thei, mathah thei hinkho namanchah jeh a naloupina phongdoh dia neinganse mai mai joh hi bou Hepa. Kasuhkhel nau kalhinlel nau, Pakai, Hepa, nangin neingaidam uva, nangin Pakai naloupina dia kaboldoh khamkham te ho, hiche lai kameiti nau mitsah lou dingin, taona manga pang ding, lasa pang ding, thusei vaibol a pang ding kabonchauva Pakai, nangin athah thah neitulut kit uva, nangin namu nom, neimanchah nom lai uva neimangcha khom soh kei kit uvin. Nangma khut theng a hung kilhangin ka Pakai, Nazareth Jesu mina katao ahi. Nu baba, vahchoi lasa ding kakou te. Chule taona item nache lhah diu, khatvei chaina ding. Damna phat pha mantam tah eipeu Pathen kathangvah in, Pathen vahchoina, van Pathen thuphon kipana mun, GMFDI mun hijon ti chu hin sah. Ni ni thum sunga soh jong hitai talou. Thisan lucha a, thisan a lunggangsah ding. Lungthim pu. Pharaoh lungthim sanga jong lungtah jo. Gam pumpi le gam sunga vaihompa. A Pathen hon som kona. Achate henga hentama. Chet thei louva lhapa. Leng chungnung Jesu thangvah in um hen. Satan leng gam sim hen, hallelujah. Satan leng gam sim hen. Muthim lhang khan tho hen. Hallelujah. Gal kipat masanga gal jo masapen te hi. Tusung gal hi gal lha gal hi Pathen in. Gam sunga thilha leng, gam pumpia thilha leng teni akan tamin chet thei louvin. Achate masanga kisurrender sah tai. Pathen sa hina gal jo nei musah tauve. Vantil kilou thilha leng Pathen in. Koima nam koi cha hijongle amasang abohsah pon. Akija kha pon ahi. Akihesan chu Bible a Elijah bou ahi. Baal themgao, a Pathen u, a thilha leng u, a houpau Pathen ahentom tai. Chuphat in Elijah ahet tan, Pathen ahentom tai, ka khut a eipedoh tai, Baal themgao, a Pathen ho chu, Baal Pathen chu ahentom tai, ti ahet phat in, kouvin, kouvin. Na Pathen kouvin, eimu kha hinte, akhang nai poi, hatah pen jong chun ati ahile, a-eng hou ta, hallelujah. A Pathen ahentom tai, ache thei tapoi ti ahet chu. Tuchung thuphon a, alhagao akihentom ahile, tahsa chu ipi bol ta ham. Hallelujah. Hichun Shiva kou in amansah chu igang miteu tahsa khu ahin. Amani kihentom phat in amol kichai gam tauvin. Tuni chan gei in gal ngol ngam tapouvin. Hallelujah. Gal masa eijopi u Pathen thangvah in um hen. Gal nukha jong eijopi diu ahi. Hallelujah. Gal nukha hung be jongle, vannoi pumpi keh nang dou dingin hite jongle, hung kon jongle, gol le dai bon. nangho langa ka thilsem jouse, nangho langa pan tai le, gol le dai pon nangho langa ka pansah tai le. Nam lentah khat hung kigong le, ama sanga hat jo nam lentah ka pehsa nai tauve. Hallelujah. Hallelujah. Tahsa Israel te pat adin pi le, lhagao Israel te tuni chan a eidin pi jeh uva, adeh deh a hiche khopi a thalchang khat jong kikap tapon ahi. Pathen khopi, hallelujah. Koi jal ham amipa chunga galjona pehsai tan ahi. Koi jal ham alhin alhatsa in nei kha jeh u ahi. Hallelujah. Pathen in atunsa inei uve. Pathen in atumipa inei uve. Pathen in keiman nam khat kadin ding le koima kasei poi. Keima tah kakipah jeh a katun ji ahi. Hallelujah. Ama tah panna a thilsem jouse alanga pang ji ahi. Vantil jouse Pathen langa pang tan, Pathen eiho lama pan jin, athilsem jouse jong achate langa pang tan ahi. Iti hampha vangpha hiu tam. Meitei gal i jo bang uva, ipi gal, Naga gal, Tangkhul gal, jong jong Pakai in jona eipeh thotho ding. Thoh vang jong jong nathoh diu ahi na. Athoh hat ding jong kigong kit u tin. Jona vang chan thotho diu ahi. Ipi jeh a nam Israel te, Canaan gam lhutpa Pathen in, Israel te, nam neocha koima mu khan lou, vannoi hetna tungdoh pa Pathen in abol nailou hile chom, abolsa ta ahile, tuna eiho nam tungdoh hahsa pon ama dingin. Vannoi hetna namu kati ahi ti pa hi. Akitepna ahi. Gamtep nalo diu hi akitepna ahi. Hallelujah. Hiche gamtep ilona ding u le, tunia van ichan theina ding uva, Pathen in eiho a kona ngaicha pen, nampi vang ngaicha pen khat ana simdoh utin. Hiche Pathen in 25 December 2025 nikum a eihoupi nasau ahin, abon hin sim pong kate, Isaiah bung 6. Isaiah mu nei chule ama kikou thu chu ahin, ihe uve. Poimo kasah themthem kahin sim ding ahi, chang 3-na. Chuin seraphim khat, seraphim khat ma chu akouvin ajah a, atheng, atheng, atheng kiti chu thanei pen Pakai ahin, leiset pumpi ama loupina ding soh e. Hallelujah. Ihoupa Pathen hi atheng, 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 thanei pen, hatchungnung hingjing Pakai ahi. Hallelujah. Leiset pumpi ama loupina, thaneina, thilbol theina dimset ahi. Hia chun chang 6-na chun, seraphim ho lah a konin khat chun kahenga ahung lengin, akhut a chun maicham phunga kona cheiche ahin chedoh, mei-al ahin choi e. Hiche mei-al chun Isaiah themgaopa Nephu teni atong katan, nathemmona akilamang tai, chule nachonset akingaidam tai. Hallelujah. Inampiu Pathen in tunia ichonsetnau eingaidampi uva tunia oijah u. Hallelujah. Pathen hamphat ichannau hi, lhagao mei a inam u hi Pathen ahal theng ahi. Hallelujah. Isaiah amansah na ahal theng banga, tunia Pathen in kei eihal theng in, nangho jouse nikho hijat nahal theng ahi. Hallelujah. Ipi jeh a asol nom jeh a, amansah nom jeh a. Nangho nam sunga lhensetna kanei a, changtah chengse kakhom a, kelngoi chengse kakhom teng le, abana vannoi a atahsan ho kalhen ding ahi. Hallelujah. Eiho nam a kichai lou hiche kouna hi. Imopohnau. Amasan nangma na insung, abana nahoubung, abana namsung, abana vannoi, abana vannoi, abana thilsem namkim, ju le va chan geiya hiche thu hi kajah nom ahi. June 18 thuphon nia. Hiche ibat lou hi. Mopohna lentah inei uve. Ahin hiche lai a chun inam sunga alungtah um tan ahi. Pathen alung sunga sutah ho loi. Hiche mite jah a hin kasei in, ngai jouvin lang kum thum hing ta, angai ngai vang uva, hekhen thei lou hel um uvin. Amu vang uva, hiche bang Pathen loupina amu vang uvin, photchen thei louvin aum tauve, nam sunga. Hiche mite hi atahsan thei lou lungthim hi thauvin atom tan, anao ngonsah tan, amin u kisim mangsah in. Achuti lou vai le amu uva, anakhang a ajah diu, alungthim a hetkhah uva, chuteng le hung kile a adamsah ding ahi. Ahin la chan geiya adam thei naipon, alung a thauvin atom nalai in ahi. Hiche phat chu ichan ding ham? Adong kit e, Isaiah themgao. Adong nei le adon nei, khopi jouse cheng bei a hom kit uva ahi tokah. In jouse mihem bei a um a, agam hi akidalhah hel kah. In le lou tamtah akihal mang te Pathen ahal theng ahi. Hallelujah. Abraham jong keiman kakouvin chun, ahaosatna, agam leiset, apu, apa, a inko, ahaosatna kadalhah sah kiva kakou ahi ti Pakai. Mose jong chu leng chapa ahina, hiche jouse chu kadalhah sah keiman, amite toh genthei thoh dinga, ahom kiva kakou ahi ti chu. Eiho jong Pathen in vannoi pumpi hetna eiti, eimansah nom jeh uva, eimal theng uva, igam, igo ho, ilou ho ahal theng ahi. Mi jong lam ka ithiu ahi na, chu jouse chu Pathen phal a, Pathen phatsah ding ahi. Melmapa chunga phalna apeh a chutabang hung ahi. Lungtah ga jong ahi. Itheng lou ga ahi. Abana hin, Pakai mite gamla tah a tolmang a, atolmang nalai ding ati thu. Gamla lungmun tamtah a kiva um doh kaseh in, gam jong tamtah hom kiuvin um tan, chen thei lou um kit tan. Gamsunga mi 10 lah khat um dan jongle kavam kit na. Gamsunga chu abona kitolmang ding, ijat khat um kha jongle, ama chu kavam kit ding ahi ti chu. Hiche jeng jong chu dol thing ham, gangpi thing ham banga akiphuh lhuh teng jongle, akung bul kitung den tabang ahi kahsea ding ahi. Kihal ngimset ding. Thingphung tabang hijongle, kihal ngimset ding. Akung bul um den ding ahi. Akung bul, akung bul, akung bul. Ahinla kalah toh nom pen hiche sopi, namu kit na dinga poimo pen. Hiche muchi chu ahi. Akung bul chu muchi theng chu ahi. Hallelujah. Akidalha, among sun, akihal thengset nunga, abul kung bul dan dan. Hiche akung bul chu muchi theng ahi ati. Tuna in pumpi u kitohna dinga angaicha chu Lhagao Theng ahi. Hallelujah. Lhagao Theng a kona ngailutna thutheng chu ahi. Ngailutna muchi bou a inamu kit ding. Ngailutna muchi apoimo e inam sung uva. Pathen namu atundoh na dinga, vannoi gal jong ngailutna cross gal ajo ahi. Israel ten Canaan gam ngailutna jal a ana pui bou ve. Tuna eiho jong ngailutna jal a inamu kit ding ahi. Ngailutna muchi, muchi theng, Pathen thu theng angai, Pathen thu tah angai, Pathen thu angai. Pathen Lhagao Theng angai je, namu na dinga. Ngailutna theng angai je. Hiche muchi theng tia seina lai tai, kalah nom chu ngailut ahi. Hia Pakai in, vannoi kapeh kathu sunga hin, keiman asang pen a, chungnung pen a kakoi khat aume, thil khat. Hiche thu hi, itobang sim sim jong chun, hetna jouse, theology jilna ijat nei jong le chun, amugil aume hi, amuchi theng namat kha lou le kanpoi nanga ding aman thei ding ahi. Hiche Bible a koi, muchi theng a koi, achungnung pen a koi chu Pa in, he Pa in eitu chunga, vannoi peh kapeh kathu sunga hin, keima in kahoupi na hi thu hinga hi, agong soh a loupi pen a, chungnung pen a kakoi khat aume, athupi pen, agil pen, achungnung pen a, asang pen a kakoi chu. Thina jong ahi nai, thutah a chon jong ahi nai. Thupi a hin jong ahi nai. Keima lungthim a vahchoi sa jong ahi nai. Tun jong New Testament a kon houbung kiput tauve. Sabbath loi um uve. Chepchan loi um uve. Baptize chan dan chom chom a chang um uve. Athu a tui a phum tho loi. Min chom chom in chang uve. Kivaipoh dan chom chom in kisem uve. Chu chu Pathen in Bible a um nante, ijui nante. Ahinla hiche chu thupi pen a hilou ahi. Achungnung pen a Pathen in akoi lou ahi. I doctrine u hi achungnung pen a akoi lou ahin, thina jong thupi jong, choi jong achungnung pen a akoi lou ahi. Achungnung pen a Pathen asang pen a, muchi theng, akung bul, abulpi a akoi chu ngailutna ahi. Hallelujah. Pa ngailutna. Ka ngailutna hi achungnung pen ahi. Hallelujah. Pathen thu ijat hen lang sim jong le chun, lhasatna ijat tong jong le chun, ngailutna pan hom keu ibo. I nam sunga poimo chu ngailut ahi. Muchi theng ngailut muchi chu ahi. Nam lamkai ho ding, housa ho dingin, housa ho dingin, nam mite jouse, sah lang lang koi a ding hijongle, hiche muchi theng hi apoimo e. Hiche bou chu Pathen adei chu. Hiche muchi theng chu mangcha Pathen in, hiche theng a kona namu chu hung ga ding, hung keh ding, hung kitungdoh ding ahi. Hiche muchi theng, Pathen Lhagao Theng thu. Pathen eipeh u gou, ngailutna thu, ngailutna muchi hi. I nam sung u, hiche ngailutna muchi hi akihethei a. Hiche muchi theng hi i nam sunga aga doh theina ding, adeh deh in. Mitin lungsunga, haosa ho lungsunga, housa ho lungsunga, chule Nam lamkai ho lungsunga, koi hijongle, Pathen in nam ho jouse, achate lungsunga hiche muchi hi, athah beh Pakai in eituhpeh na diuvin, hiche ngailutna muchi hi, inampi diuvin, leiset jouse ding, lei phase ding thum u tin. Taojona keima hin tange. Hiche kung bul chu hi point, nampi ding. Hiche bou chu chungnung pen taote, taote. Eima dingin muchi theng kithum u, insunga ding, houbunga ding, nam sunga ding, lhacha ho ding, nam lamkai ho ding. Muchi theng chu thumpeh ute. Hiche bou chu hi nam kitunna ding. Vannoi thu in nam kitung ponte. Leiset thu in nam kitung ponte. Pathen thu chihna thu in nam kitung ponte. Ngailutna muchi, muchi thenga nam kitung ding. Muchi theng, kung bul, abul, ngailutna. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. He Pa, ka Pa Pathen. Hiche hi ka nam thupi pen. Ngailutna muchi, lhagao muchi, nanga kon muchi theng. Thusoh in ka nam u alo dim ta. Thutah um tapoi. Nangma thutah ka poimo. Nangma thu hing ka poimo. Nangma thu theng ka poimo. Nangma thu ka poimo. Pakai, nei seipeh ho. Hiche muchi hi ka nampi uvin ka chal uva Pakai. Khang som san geiya Pathen ka chal theina diu vin. Na lhacham mitheng bol. Pakai gouching mi hon ei ngaito hon ati bang. Atahsan ho jouse hin na gou muchi theng hi ka chal soh kei na ding Pakai nang nei putdoh uvin lang. Kung bul kitung dan bang chun Pakai. Abul a dinga nang nei gon. Ka pu Abraham banga tahsan masa nei lheh uvin na min ka thangvah nahi. Ni thum ni le keiman hiche houin tungdoh nge tia na kitepna. Ni khat ni thum jouva nangma Nathodoh kit na, lhagao va, Israel houin chimsa, vannoi houin chimsa, natundoh kit bangin, kanamo houin nachena theilou houin, lungin anehsah chimsa hi Pakai. Nangailutna vangin, ngailutna muchitheng, lhagao theng nangma tah in, ngailutna jal in neitundoh tauvin tin, Jesu min in katao khom uve. Amen.